Hola, queridos seguidores de mi canal, bienvenidos. No olviden suscribirse a nuestro canal y darle like a nuestro video. Y Yamur Yüksel sacude las redes con una publicación que ha dejado a todos boquiabiertos. Las palabras no fueron elegidas al azar y todo apunta a que el destinatario es nada más y nada menos que Bar Baktas. ¿Están listos para enterarse de todos los detalles? En las últimas horas, Yamur Yüksel compartió en su cuenta de Instagram una historia con una imagen en tonos nostálgicos y un fragmento de una canción que no pasó desapercibido para sus seguidores. La letra decía, "Lo que queda cuando se va el amor, son palabras que duelen más que el silencio". Esta frase, tomada de una balada melancólica muy popular en Turquía, despertó una ola de comentarios y especulaciones. Lo que ha encendido la alarma de los fans es que esta publicación llega poco después de que Bar Baktas fuera visto en una fiesta en Estambul junto a una misteriosa acompañante, lo que provocó rumores de una ruptura definitiva entre él y Yamur. Aunque ninguno de los dos ha confirmado ni desmentido la separación, los gestos en redes sociales dicen más que 1000 palabras. "Yo ya no espero nada de ti", escribió Yamur en otra historia unas horas después. Esta frase, aunque breve, ha sido interpretada como una clara señal de decepción y resignación. Los seguidores no tardaron en hacer capturas de pantalla y empezar a comentar, "Esto va directo para Bar, se nota que está dolida y algo grande pasó entre ellos". Recordemos que Yamur y Bar eran una de las parejas más queridas del público. Su complicidad en los eventos, las miradas cómplices y las publicaciones llenas de cariño habían conquistado a una gran audiencia. Por eso, este aparente distanciamiento ha causado tristeza entre sus fans. Según fuentes cercanas al entorno de Yamur, la influencer habría estado pasando por momentos de mucha tensión emocional en los últimos días. Una amiga cercana que prefirió mantener el anonimato comentó, "Yamur está muy decepcionada. Ella dio mucho por esa relación y no se esperaba esta actitud de Bar". Por otro lado, Bar ha guardado un absoluto silencio ante las insinuaciones. En su perfil no ha hecho ninguna referencia directa a Yamur ni a la situación. Sin embargo, su reciente publicación en la que aparece sonriendo junto a amigos y la frase "a veces, lo mejor es seguir adelante sin mirar atrás" ha sido vista como una respuesta indirecta. Los seguidores están divididos. Mientras unos defienden a Yamur y aseguran que fue traicionada, otros apoyan a Bar y creen que cada quien tiene derecho a rehacer su vida. Pero lo que está claro es que la historia entre ellos aún no está cerrada para el público. Lo que pocos esperaban era que este drama tomara un nuevo giro con la aparición de un tercer personaje en la historia, una figura del pasado de Yamur que, al parecer, ha vuelto a tener contacto con ella. Nos referimos a Cem Demirer, un joven empresario con quien Yamur tuvo un breve romance antes de conocer a Bar. En los últimos días, ambos han sido vistos intercambiando likes y comentarios en sus publicaciones, lo que ha alimentado la teoría de que Yamur no está sola en su proceso de sanación emocional. "Todo pasa por una razón, y a veces lo que parece un final es solo un nuevo comienzo", escribió Yamur en su última publicación, acompañada de una foto en la que aparece frente al mar, con una mirada serena pero profunda. La imagen acumuló más de 100.000 likes en menos de una hora, y los comentarios no se hicieron esperar, "renacida como el ave fénix, así se supera una traición, y Cem y Yamur, una nueva historia de amor". Mientras tanto, los portales de farándula turca han comenzado a investigar más a fondo la identidad de la misteriosa mujer que acompañaba a Bar en la fiesta de Estambul. Según información filtrada, se trataría de Derya K.L., una joven modelo y aspirante a actriz, conocida por haber participado en algunos programas de telerrealidad. Aunque Derya ha mantenido un perfil bajo desde que comenzaron los rumores, una fuente cercana aseguró que ella y Bar se conocieron semanas antes del evento en un rodaje publicitario. Esto ha encendido aún más los debates en redes sociales, donde los fanáticos no dudan en tomar partido. El hashtag #TeamYamur ha sido tendencia en X, antes Twitter, durante más de 48 horas, acompañado de miles de mensajes de apoyo a la influencer. En TikTok, los videos analizando cada gesto, cada publicación y cada pista han alcanzado millones de visualizaciones. La ruptura,
sin confirmarse oficialmente, ya se ha convertido en un fenómeno viral. En medio de este torbellino mediático, los amigos cercanos a Yamur han comenzado a publicar mensajes con frases indirectas que los fans han interpretado como muestras de solidaridad. Una de sus amigas más cercanas, la también influencer Melly Zayn, compartió una historia con la frase: "Algunas personas te enseñan cómo no mereces ser tratada". Aunque no mencionó nombres, la conexión fue inmediata para los seguidores atentos. Por su parte, Bar continúa con su silencio mediático. No ha dado declaraciones ni ha respondido a las preguntas de los periodistas que lo han interceptado en sus salidas públicas. Sin embargo, quienes lo han visto recientemente aseguran que luce relajado, incluso despreocupado. Algunos lo interpretan como una señal de culpa, mientras que otros creen que simplemente ha cerrado ese capítulo de su vida. En un giro inesperado, Yamur fue invitada al popular programa de entrevistas nocturno Jesse Sobetleri, donde la presentadora intentó sacarle alguna declaración sobre su situación sentimental. Aunque Yamur mantuvo una actitud profesional, no pudo evitar soltar una frase que encendió aún más la polémica: "A veces, uno entrega todo su corazón, pero no todos saben cuidarlo". La audiencia estalló en aplausos, y en redes sociales se multiplicaron los mensajes: "Que reina, indirecta clarísima y se lo dijo con elegancia". A medida que los días pasan, los medios siguen atentos a cada paso de ambos protagonistas. Se especula que Yamur está trabajando en un nuevo proyecto personal, probablemente relacionado con moda o belleza, mientras que Bar estaría en conversaciones para participar en una nueva serie dramática. Los expertos en relaciones públicas aseguran que ambos están manejando la situación con mucha estrategia, conscientes de que su imagen pública es clave para sus carreras. Sin embargo, también advierten que tanta exposición puede tener un costo emocional alto, especialmente para Yamur, quien ha sido más abierta sobre sus emociones. Mientras tanto, los fanáticos siguen analizando cada movimiento. Una simple canción en una historia, una palabra en una publicación o una fotografía compartida puede desencadenar cientos de interpretaciones. Y aunque ninguno de los dos ha confirmado oficialmente su ruptura, la narrativa pública ya ha tomado su rumbo. Queda por ver si este escándalo terminará en una reconciliación sorpresa o si ambos seguirán caminos separados. Lo único seguro es que, mientras haya historias como esta, el público estará ahí, atento a cada detalle, a cada pista y a cada palabra no dicha. Porque en el mundo de las redes, el amor, la traición y los silencios valen tanto como las declaraciones públicas. Y esta historia, sin duda, tiene aún muchos capítulos por escribir. Y hasta aquí el video de hoy, mis queridas seguidoras. Si les gustó este contenido, no olviden suscribirse al canal, dejar su like y contarme en los comentarios: ¿creen que el mensaje de Yamur fue para Bar? Las leo.